Ele Alofa o Iesu lava ona alofa mai o le ri le larolangi waia wina mai ai lo na lo pele to tasi ina ia le fano se tasi fatutua ia te ia aia maue ia le ola e whawapa ilo sa pati via le rika fatulou le pa ia whale tua Fatulou i pa ia whaaleanga nuu, a wātupu mai, ta mali in whailaunga, whalitua matausi. Sa wāo ta mai ta i pa ia lava lea, wā inga ma lātou tama ma lātou wainga. Leu songa tu mō mapule, tu au ma lātou wā. Ainga i li tai ma le wā o whanti. Tātou te tali tonu uma o sa mō le tu nuu whiwhilia e le tua. Sa mō o le tu nuu, na tō fia e le tua. Ai sea mai lava yo tato matua o e nasa ina le ngasu o le tae ao ma le lato valo anga lua afe lua se furu ma le ono tausanga taluai ina ua suruia le ao le malamalama i lalulangi atua o toe tū le li whanau le pepe fau ma le whao le tanga Pato ata unu mai ia tātou le lua se lau tau sanga taluai. A ua leva na vano ia o tātou matua le tala le leo o mai ia tātou. Lea la ua tātou sāwa vali e lava ma tātou sori uli mai ma wha manatu pēr mo i tātou. E le i se le ngā luenga a tātou matua na whai. Papa ave loa tātou whono talo nei tau sanga uma. Auto e suia se aso le uma nei e lea. Wal me ale la tato ye bo ba ya sol malo longa malo ai fa ava no pe aso la ni e o mai le malo e fa fonga ya ma fotua ye tato fono talo mo le ba ya so fo ya lava ta pe nai fu fonga uma mo tato malanga umi ni to sana ya lo fa ye le tua ya maua fa fu de lei ma manatu ma le ngona na fenga ya tato fa sofa ke siano a sofa le nganga ya ma le fa sofa aingo le tua ina ia tupu pea maola le fatu o le teletonunga e whaavae i le tua Samoa. Ona o Iesu. Amen. Aafeta
ai afeta ai ua mali e mata hewa ai o ai e le tangata ua e hamanai ia ua e whaau lolo wa tau masu sua lau ipu whawheta hai Iesu whawheta ai whawheta ai whawheta ai le file mu wa e auma ai wa e sui Alofa se me amano oe fae ai Iesu hae Iesu Lo ngai ye whamanu watu ia Iova. O mea uma o i tonu ia te au ia whamanu lo na suafa pa ia. Lo ngai ye whamanu watu ia Iova. Ia aua ne ingalo se me tasi o na me alofa. O lea ua taoto le tofa ma le whautautanga le whaingaluenga. Lauli tu mau le tātou loto ma walalo sa ili ai malo. La ngai le whapena le ano fale na mafuai o na whaavae le ainga nei. La le tali le aso le nei. Wa e manu le whautautanga a wa le whiwhiringa Samoa. O le mātou te talo. Whai mai le mau whaavae ina wa umana sa vavali le whaatuatua i le atua sa mawatasi i le atunu ua atoa. Na momoli mai ai whi au nei tolu ina ia whaatau eina. Ia o tau sa ili le ami o tonu. Ia o tau nau i le Alofa. Ma ia o tau sa vavali i luma o le atua ma le loto ma walalo. Pa ia o le tātou wainga le fiafi nei ma le whapofonga mai e Samoa i tue fia o le lalolangi o le tātou mauwha vae le nā. O le a whai ma maaturi manu
o le nofo inga fau. E le ai se isi mea tātou te toe te tū ai, a tātou tepa pe le ata. O na o le tua tātou te mau ai, le moni ma le sangatonu le tātou savalinga i le olanga nei. Paua o lea, o le whainga malo e fili fili e Samoa, o le whainga malo a Samoa. E lena o se whainga malo i le whātua tua i le tua Samoa watasi, o le whainga malo a Samoa atoa. Ai se a, e le mawhai o na toe tau ave e se malo na o ia, le tau ave ino le atunu u mo le lumana. Ia tutu whaatasi tangata Samoa uma, Samoa nei maatunu mamau. Ia tutu whaatasi taitai o e kale sia uma, i so se whatawhai taulanga, whai la lato whiangainga o le tatalo mane anapongi a wale atunu. Ia tutu whaatasi ma le malo, ona le pine lo lea, ona tatou maua se whainga malo, manuia, fia, to e nofo whalfana. O soe matua whawhine a sui tau wā. Lau sunga tui la epa sai lele ma li le ngoi, ma lau whionga fia me a whai o lua maua mai o li leo. Ua lava lea. Fo ia sina i futu. O lea ua malama i urungalu le fina ngalo Samoa. Ai o maia i nā tātou tutu whaatasi e whawhi le mū le tunu. O le tatalo lea le ainga, o le whātua i le tua Samoa watasi. E le lilo i la lo lau lua tautua wa Samoa. Nā e sila fo i le tua i lau nua ngā luenga na whai ufua sa lua lulu e te lua sele iai. E sila fia le atua lo fatu mo lua. Sa au tau tua i tau sanga e tele. Vea o etu la e pampalmia. Ma vea o e via me mataitai o malo. O a tato fefuni tua inga. Tae maa mati lo whainga. A ia tu mau whea fani o Samoa. O lau te talo lea. O lau te talo lea. A fi le mū le tunu. O lea le tali wa mai e Samoa le asforeli. Tātou te lia ia ma le nganga mauanalo. Talo atu. Lafo mai la i o le rufa tutuanga e atea. A whaisa iai so masei ma so wha le tonu le tautua ina o lua. Taimu uso la whama ngalo mai au. Ai si la fia le atua la ngalo enga na whai. O le tatalo le nā. O le tautinonga le nā ina i manuia lo tātou atunu. Tātou te talo pea ma tātou anapongi pea ma le taritonunga i tātou mea masani. Le tari leo le anapongi ma le tatalo i le 5 tausanga. 5 tausanga. Talu na whaavae le ainga o le whātua i le tua Samoa utasi. Yala lea, pa ia man mamalu nei fiafi. Aua ne ia vea ngā luenga ina nei mita se tangata. Tātou maua le loto maua lalo mo tātou turi vai pe ila le atua. E atua mama. Yeah.
fio tō ma le file mua le lii i nei tu aso. Fio mai nganga pa ia, e tautua lua, a lau filifilinga wa uma o na whai. Tai tai o le atunu, tai tai o le malo, tai tai o le kalesia. I nei mātunu o mamau. Wha malu au ao e nei au fia, pe a mātou ta ape tai tasi, ulu fafo ma ulu fale. I le mamau ma le lata mai, ele ma le vasa ma le ea. Ia ia i mātou uma tūmau mai o lunga, le li ia o mātou uma nei. Le manuia o e le atua le tamaa. Le Alofa sirisiri ese o Iesu Kiriso. Ma futa i mātou uma oea nganga pa ia, nei se yo le whaavavau lava. Amen. Oe o lo mātou whamoe mo, le whaola o le la, lo langine, apule pe, mai se aso atunu, oli tele ai mato. Amen.